Tatarona Maliwa Yesu Fama Mainai Fama Naloyau Tafe Maile Toto Wasuya Iloloto Bilona Swafa Bilona Swafa Bilona Swafa Biloloto Ueva Saloto Bilona Swafa Numa Ole Satarona Maliwa Yesu Fama Mainai Fama Naloyau Tafe Maile Toto Wasuya Iloloto Bilona Swafa Bilona Swafa Bilona Swafa Biloloto Ueva Saloto Bilona Swafa Fia nasili olo olanga Sababa lipea ma Yesu yesoma Eluina ovai vaio telefefea Bilona swafa Bilona swafa Bilona swafa Bilona swafa Salata, Bilona Swafa, Bilona Swafa, Bilona Swafa, Bilona Salata, Bilona Swafa. Hallelujah, fatalo fatu le paia malama malo le tatou ai ngai le nei tai ao fatai le fa malo longa le atua amene fai mai le salamo tavita ile mata upeiva sfulu ma le lima o maya tatou alalanga fia ya Jehovah tatou alalanga ile papa o lona o lo tatou o la tanga amene. Let's shout with the voice of triumph, shout with the voice of praise, and let's shout because we are victorious in the name of Jesus. Hallelujah. May so paksi mo Yesu le nei tai ao. Hallelujah. Yo. Oli le ali olo malosi le amene. Shout. So I will shout with the voice of triumph. Shout with the voice of praise. Shout with the voice of triumph. Shout with the voice of praise. Shout unto God for the victory. Hey, hey. Give the Lord a shout of praise. Shout with the voice of triumph. Shout with the voice of praise. Shout with the voice of triumph. Shout with the voice of praise. Shout unto God for the victory. Hey, hey. Give the Lord a shout of praise. Triumphant in battle, we are victorious. God is most high over all the earth. Jesus has conquered, Satan's defeated, the enemy is under my feet. So I will shout with the voice of triumph, shout with the voice of praise, shout with the voice of triumph, shout with the voice of praise, shout unto God for the victory. Oh yeah. Hey, hey. Give the Lord a shout of praise. Triumphant in battle, we are victorious. God is most high over all the
Satan's defeated, the enemy is under my feet. So I will shout with the voice of triumph. Oh, shout unto God. Shout with the voice of praise. Give him a shout. Shout with the voice of triumph. Oh, Shout with the voice of praise. Shout unto God. Shout unto God for the victory. Yeah. Give the Lord a shout of praise. Hallelujah. Let's shout with the victory. Shout for the victory. Shout and been set free. Shout. Shout for the victory. Shout and been set free. Shout. Shout for the victory. Shout and been set free. Shout. Hallelujah. Afai wa esa olotole nei tayao. Shout for the victory. Shout and been set free. Shout. Shout for the victory. Shout and been set free. Shout for the victory. Shout and been set free. Shout for the victory. Shout and been set free. Shout for the victory. Give the Lord a shout. Shout with the voice of triumph. Oh, shout unto God. Shout with the voice of praise. Give him a shout. Shout with the voice of triumph. Shout with the voice of praise. Shout unto God. Shout unto God for the victory. Hey. Give the Lord a shout of praise. God is good all the time. Hallelujah. Come on, let's sing, team. Shout for the victory. Shout and been set free. Shout. Shout for the victory. Shout and been set free. Shout. Shout for the victory. Shout and been set free. Shout for the victory. Shout and been set free. Shout for the victory. Shout and been set free. Shout for the victory. Give the Lord a shout of. Hallelujah. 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 Whawhetai atua molona sa'olo tonga wa tātou maua i lenei awanoa tātou te alalanga fia ai amene e alana tātou alalanga fia. Awa foi wa tātou manu malo ono Yesu Keriso. Amen. He is the Son of God and He became the Son of Man for you and for me this morning. Come on, church, if you're happy and if you're rejoicing, let's give God a hand of praise. Tātou whawhetaya le manu malo Yesu Keriso. Hallelujah. Come on, team. With me, your
Fresh anointing, fresh song, fresh praising. Ele taita ia tato ele vayaso mamet supu yo tato wola ele vayaso meana nafi taita ile taia ole. Amen. Praise the Lord. Sing a new song to the Lord. Praise Him in the assemblies of His faithful people. Ia uto bivi atu ya yoa. Ia uto bepese atu ya Jehovah ile pese fo. Bepese ilona vi inga ile fapo kutonga ona tangata pa ia. Ia uto bivi atu ilona swafa malisiva. Ia lato fai pesenga ya te ia ile topa malikitara. Te lole mele tato loto le letai au mai le mea fo te ave ile tua. E fai mana bea malikitara malie il fa fonga le tua. E fai ma pese malie, e fai ma topa iluma le tua le na peli. E se fululua una manoa. Apena umalevi inga pe a o nei na tato langona. Olivi inga o tangata to tasi tu ilumo le tua malana fai. Au te mafau na nafi, au te mafau fua ile si tangata. Mafau le le ja la la mele la fai lo tua. Amen. Praise the Lord. Tato tu la ile le taiao. Male loto fafatai. Male pese fo. Male vi inga I utu tama fesu sui vi ia le tua ile le yaso. Hallelujah, fio tato lima sio le manu malo. Esse le manu malo. Ele me fai esse me fata ba, ele me fai esse me na me sei na tato mai na lofa wa ya ke precisa.
ele mawhai ele oti, ele mawhai ele mai, ele mawhai se eisi lava mea. Ola toi ave sa ina e tātou whai mai o ai mo lia lau pa ia i numa o le atua. No one, we are free because of the blood. Pese le manu malo, ai mai le leitai au si lau lima te manu malo. E te pese le pese fōu le leitai au lo whafonga le atua. Si o tātou lima, tātou o tangata manu malo, tātou te vivi le atua. Glory, blessed be a wonderful name. Glory, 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 glory. Yes. Ole me inga e tui o tātou kutu. E mai nā te tū le lote fōu, nā te whaia le lote fōu. Ole pese fōu i o tātou kutu. Tātou te vivia i le nei tai au. E pa ia oe. E mamalu oe. O oe mai le mamalu mama. Hallelujah.
e pule oe whamabau. Yes. E pai oe. E pai le tua malo si mamaru e masautia ele ai se tu samaye Chayao ile biinga ngana lingando le langi. Oh, you love yes. Amene Oso makasiri amak. Mama Koso. Oh, Soto la Massa Teramakos. Shout with a new shout. Bala aule tsuele biinga. Bese la bese foule le chayao. Bibi o tatu tsuele le biinga fou. Oh, Masara Makoso toa. Oh, la Massa.
Yeshua le aise Shema. Glory, glory. Glory. Praise, praise. Lord. Yes, yes, glory, honor. Tanto te falo allo le malu le fio le tuane le jaya. We honor you, Lord. Your presence is present. Your presence is here, Lord. Glory, glory, glory. Mita, mita, ile fio le nganga le tua. When we feel the presence of the Lord, we exalt you, Lord. Oh, we worship you, Lord. Worship you, Lord. Glorify you. Lift up our hands and worship the living God is here. He's here, it's not far. We worship you.
pesele le chaya o. Hallelujah. Olo tato vivi ia le tua. Olo tato fa pe atu ia vi ia yoba. Praise Jehovah. Praise the name of Jehovah. Yes. Vi Jehovah. Let's sing it again. Hallelujah. We're singing. Praise Jehovah. Hallelujah. Jehovah, hallelujah. Yes. Standing before you. Oh, we worship you. Oh, we worship you. Amen. Lord, praise Jehovah. Praise the name of yes. Oh, mama said Tuatula waranga ile tua ile ngona le chayao ma ilo tino tapwa ile swafo Jehovah. Praise the name of Jehovah this morning. Hallelujah means praise Jehovah. Bibi ile swafo Jehovah chayao le lo ya ile fa malo longa ina. Sonu le fa malo longa ilo tino mojato loto mojato wangana le mama soro makisiria mama ko soto iara mama ko sotora mama so. Praise your holy name. Praise your holy name. Oh mama mai fai atu la tana nei manu malo no oe yes o malo no oe ira mama soro makishi tira makoshoto yes yes fai atu etalia ina I receive your healing. I receive your love. I receive the victory this morning. Yes, Sono Makoso Chotorama. Yes, Silo Lima Yato and Alachayao. The victory is mine. Healing is mine. Healing is ours. Oh, Mama Soro Makasatara Makoso. Yes. Mama, mama,
mama siti mama soro mama kishiria. Oh, praise your holy name. Praise you. We praise, we honor, we glorify you. You are holy. Fafitai atu famalolonga letua. May my moana leitayao. The cloak of anointing. Yes, the faunga mana yo atu famalolonga et otso ilo bueno. My moana my farmai. We fail the melanate my moana leitayao. The healing is there in the name of Jesus. The power of the name. Glory, mama Syria, mama Soro, mama. Lega luer fama lo longa yo tatu koso le kaya. Luer yo tatu plato mapa. Oh, Soro, mama koso. Yes, Lord. Fafitai le kaya. Fafitai ono Yesu, fafitai ono le nang paia. Tua le mele na te ai matato fafitai atu le tua mamana oe. Le tua mamana. Matotelia oe. Matou te fafoi, matou te vivi, matou te tapuai. O le si o matou lima, o le matou bala au atu le nei
Amen. Wau ving o le lei tai ao. Lala tu lo fo le lei tai ao.
Se mātou toi mana tua le li ia wā mātou te le iai nā le atua e whaftai angang pa ia e te whamanatu mai ia I mātou le tā ua o le nei sauninga
Ia te ila tu umalaba o e tali tonu ma whātua tua ia te oe. E tua anga le mai oe le sauninga au tangata. Ma tu whamana tuina le nei tai aona Yesu. Amen and amen. Thank you, Lord. Ole a tātou sauni tātou te whamana tuina, whamana tunga, pe lava o na tātou masani ai. Praise God. Ole nei sauninga, o se sauninga foi. E sili ona whaata waina ia i lato uma oe, whaatua tua i lea tua. Praise God. O tala tu spaia whamai when Mary Magdalene came early that morning. She came early in that morning and he saw the tomb was empty. Amai ina o sau ma lia le makitala. O ia tuma mau mai. O ia vai mai ua. Ua matala le tuunga mau. Mai la tala lau tu spai ia ele I matala le tuunga mau ona ina ia sau Yesu I fafo. Praise the Lord. Because Jesus explained to his disciple, for mai na wao Yesu pe na ai loa Yesu yon so e maliu e toi tu mai. So Jesus is free to come out. Why the tomb is empty? Because it's you to go in and see Jesus is not there. Na matala le tunga mau. Hallelujah. Ina ia e alu I te tonu ma e tilo iai ma e vaai ai ma e tali tonu ua le ai se Yesu ai ua toe tu mai. Jesus come out for you to go in and see Jesus is not there. Praise the Lord. Hallelujah. O le tele yo mea mātango fie na vai ai lea aso po lea tai au ai le I sulu mai le la. Hallelujah. Whamai le tala tuspa ia o sau maalia le makitala. Ai le iau. Jesus. Hallelujah. Amen. Whamai wa o ai atu maalia ua le ailo nale. Whamai tala tu spaia wa ia whai atu I le tangata sa iai na o whea ua tau ave iai lo wali. Where did you take my master? Tell me. I want to go and bring my master back. Whamai Maria o whea ua tau ave iai lo wali. O au o te alu. He was talking about the distance he's going to walk. Hallelujah. And bring it back. He was talking about the weight she can carry. Praise God. Hallelujah. Whapenali nei tai au tātou ainga. Hallelujah. Po avanu na wia Yesu Christo po la maunga na e Yesu Christo. O tonu fo e whaingo fia ia te oe, whaingo fia ia te au. On tātou wō, tātou tea, muli tūlanga ao Yesu. Whamaile tinane nei, ta o mai a te au, whailoa mai a te au, o au fo'i o te alu e au mai lo wale. Jesus, hallelujah. Whamai le manatu Maria sai ai, na te le manao ina ia toe alu ese atu Yesu, ina ia toe alu ese whaalua Yesu. And Jesus said to Mary, Mary, don't touch me. Don't come close to me because I didn't go to my Father in heaven. Maria, au te pai mai ia te au. Au te le ia luifo I lo tama, ma lo o tau tama. Praise God. Hallelujah. O se vainga matango fia I lea tai au. Na
Ai. Do you know, whamaitala tu spaia, Jesus said, I know, ele whai mai Yesu Maria, e whai mai funai. Why are you crying? Hallelujah. Te loa o tātou le lau Kirisiano. Tātou te mana o mia se pai mai, po o se leanga ngai whai mai ati oe. What do you want? Hallelujah. Whamai funai. Hallelujah. Praise God. O le tulanga le tātou e kalesia po le tātou tali tonunga, e tātou te vivi i le atua, tātou te alalanga i le atua, ai tātou te langona se pai mai o le atua ia te tātou. Who are you looking for? So this morning, I want to put in your mind, when you stand before God this morning, maybe the answer, who are you looking for? Hallelujah. Hallelujah. La tatu sauni, tatu te whataunuina, le sauninga le whamantunga le nei taia. Praise God, o tautonu i atu ina atu i sunga i whawhiangainga, la lava le tulanga tauna iai, praise the Lord. Hallelujah. Mo ini o fonga au sao ni mai tatu whamantunga le nei taia. Tatu whala tala tatu i atua. Pei whetala mai anganga pa ia te oe polani mea oro o e mana oi. Jesus, where did you take my master? Hallelujah. How far? Le ale mauro e iai. Jesus is here to meet your needs. Lo ia Yesu le tai au le nei. E whafso tai ia te oe malomana o ngā. Praise God. Ana ia pe a tātou pe o na masani ai. How about that song, The Blood of Jesus? The blood that Jesus shed for me, way back on Calvary, the blood that gives me strength from day to day, it would never lose its power. For it reaches to the highest mountain, and it flows to the lowest valley. The blood that gives me strength from day to day, it will never lose its power. For it
le toto o Yesu na malingi mai mo au Tatu talia fatas. ilunga oka le varia le toto o Yesu holo le amalosi ana hele na fayo na tineya holo na mana Asu ibaba bawalulunga It's a faithful Ibanu bawana lalo Let's also Oh Yesu Olole amalosi anga Elema fayo nasimeya Olona mana Asu imamba bawalulunga It's a faithful Ibanu mawana lalo Let's also Oh Yesu Olole amalosi anga Elema fayo nazibeya Olona mana Praise God. Hallelujah. Tonu wae umia letino. Male totol tatu wali o Yesu Kiriso. Afai foi etele it. Mawaina la waretum la waina. A tatu fatali. Fatasi se tatu talia fatas. Ma Yesu alotino lenei. Fai ma fa mantunga ya te oto uma. Stai mi to te ai ai. Ye oto mana tu ai lo mali. To te fai lo atu fo ile la lo langi lo umali. Mai uman la tu ai on se tia fo ile a e Yesu le pu ma wa. Ia fa pe atu. Le ipu lea ile fenga inga fo ilo toto. Hallelujah pe on tatu fa longwa ile nei tea. Lo sumai le nei taiao. Lo sumai e fai se sounding a fo. Fai se being a fo. Hallelujah. Tato te talia fo ile fa mana tunga. Ile toto Yesu. Praise God. Beloved tato masania il tato e kalesia. Bailava o e manatu iai po ai lava o e mafafau te tau na e te talo foi ona e tu inatu le nei fa mantunga tatu talo fatasi mo ilatu umlava o latu fia maua se swani. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Bless your name. Bless your name. La tatu sauni tatu talia le famantunga le nei tea. Il swafol tama le alo mole nganga paia. Tatu talia. Sia tu o lauvi inga ia te ia. Talot fo ipo. Tasi lava o e manatu ia ili nei tai au. Fia lava o iei o ia. Tatu talo mo ilato. Thank you, Father God. We praise only your name. And that name is Jesus. The name that above all the name. Hallelujah, hallelujah. Mato tu yo lumale nei tai au Yesu. Mato manatua
le ia le tino keriso le lalolangi ato. Ai lava o fata o tolia I mai o tingao le tino nei. Le atua wa e sila fia mea uma. E te apatu ma whaamalo ia I lato. Wai te whaafongaina le mātou tāru sanga le li. Thank you, Father. Thank you, Lord Jesus. Bless your name and we glorify the name of Jesus. Na ototuli Ata Yesu. So asuli mafapau ilona sataro. Hallelujah. Jesus. Aftai tama. Aftai Yesu ang ang paia ilo susu mai. Malo fa ilo mai ya imato. Lo soifua lava pea. E o mai le nei taimi tama. To umalava le li na mato talia ina le fa mantunga. Talia mai te tonu o mato loto. Wai moni ma fa maoni. Wana e alofa mai le lalolangi le mato te iai nei. Na ia awina mai ai o Yesu Keriso o ai e whātuatua I lo walo mātou te maua umale o lai whawa whamanuia i o tangata le nei tai au ono Yesu le mātou ali I mo le mātou whaola and everybody say amen. Thank you Lord Jesus. Amazed in the presence
shall ever be. How marvelous, how wonderful is my Savior's love for me. When with the ransomed glory, His face I at last shall see. 'Twill be my joy through the ages to sing of His love for me. How marvelous, how wonderful that my song shall ever be. How marvelous, how wonderful is my Savior. Come on, let's sing together, church. How marvelous, How marvelous, how wonderful that my song shall ever be. How marvelous, how wonderful is my Savior's love for me. how marvelous, How marvelous, how wonderful that my song shall ever be. How marvelous, how wonderful is my Savior's love for me. It's my Savior's love for me. It's my Savior's love for me. Hallelujah. Mas pati mo le ngā luenga lau whai pese ma le drama team. Thank you, Jesus. Take. Ta lofa nei, ta au i le lofa o le atua. Mai alu tau soi fuma tātou ola, ia ua mawhaifoi ona. Tātou tāpua i whaatasi nei ta au. Ilo i atu i se uso ua tamātina. Ai foi ona tātou lolotu whaatasi. E foi le taitainga o le kālesia. Ia le alii, sungai whawhenga inga ma. So ina mte akono. Tāpua inga lau matua. Ia le alii. Friends that we worship together today, hope and enjoy. Be in the presence of God. If you're a born-again Christian, welcome. If you're not a born-again Christian, what an opportunity we have. Amen. So lo tusi le e pelu o lona matau pes fulu. Mai whenging fou e pelu o lona matau pes fulu. Atou te whai taua whai upoe sfulu ma le valu. Yes, yeah, sfulu ma le valu. O mua sfulu ma le valu. Atou te whai tau wai le nei taiao. O le taua o le taulanga a tasi ai afe. O te talanoa ia te oe ina ia e tau fi mau
le taulanga. E taofi mau keriso o le taulanga sili. To hold on fast to the perfect sacrifice of Christ. Hallelujah. Mawala utusi la tatu faitau fatas leia la tatu faitau fatasi yai faitau awa ole tula wa maua e pelu olona mata upu esfulu fai mua faitau ya awa ole tula fono ua yai le ata o mea le lei atali ai le ole matua tusa o ia mea e le mawhaia lava I ia taulanga o lo avatua so o lava I lea tausanga ma lea tausanga o na faa toina o e faa lata iai. Ana mawhaia po ua tu ua ia taulanga. Wa ana uma o na faa mamaina o e na au auna. Po ua le toe I loa anga sala I le loto fuati eifu. A o ia taulanga na faa manatu ai ang sala I lea tausanga ma lea tausanga. A wae le mawhai o na ave e seina o ang sala I le toto o povi po a maoti. O na mea lea o whetalai mai ai o ia I lona maliu mai le lalolangi. O manu fasia a toa ma taulanga ua I le finangal. A ua saunia e oe le tino moa. Taulanga mu ma taulanga mo ang sala wa e le fia iai. Ona o faiane lea tuai, sila maia, o tel watu e faialo finangalo, watu sia o ile tusa ai. Wa mua ona fetalai mai, o manu fasia, o taulanga foi, ma taulanga mu, ma taulanga mo ang sala, ua e le finangalo iai. Ma e le fia iai, o mea ia ua whaia e tusa ma le tū la fono. O na toe whetalai mai lea tuai, sila mai ia. O te aluatu e whaia lau finangalo, o ave e seina ai e ia le mea na mua. Ina ia whaatu mawina o lona lua. O le finangalo lea ua whaapai aina ai I tātou I le taulanga I le tino Yesu Keriso na whai whaatasi. Ua tutu fo I whai taulanga uma, auna I le aso ma le aso. O lo avatu so o ia lava taulanga e le mawhaia lava o na ave seina ai o ang sala. Pei ta iane o ia. Na avatua e ia le taulanga e tasi mo ang sala. O na nofo le o ia I le tu tau o le atua e whaavavau. Lo whaatalitali atua I pea. Se ia avea I la tau o e whai mo ma mea e tu wai o na ao. A wā o le taulanga e tasi ua wha ato toa ina ai e ia e wha vavau o e ua wha pa iaina. O loa moli mau mai ai fo I le nganga pa ia e tātou. A wā ua uma o na mua I whetalai mai o ia. O le whea ngainga lava le nei o te whaia ma I la tau pe ama vai atu I aso. O loa whetalai mai ai le li. O te tuuina atu au tu la fono I o la tu loto. Ma o tusi ai I o lātou mawhau. O lātou wanga salafoi ma lātou soli tū la fono o te le toi mana tua lava. O le nei, o le mea o iai le wha mangaloina o ia mea, ua le ai se toi taulanga mo leanga sala. E whainga tā telele ne nofo polonga o le tangata I leanga sala. Pe whainga tā tele o na nofo le tangata whasala. Pe ola le tangata whasala live under condemnation.
e whai ama whai wha manatunga. E whamanatu mai ai i a te oe, pe whamanatu i a tātou, le tō i lalo o le fili i a Iesu Keriso. E le ngatai whamanatu e i tātou le maliu o Iesu, a ia tātou awane i ngalo ia te tātou o le tau langa lea. Na whaato i lalo ai e Iesu le malosi o le angasala. Ona o le tangata lea lava e ola i lona tino. A o le tino lea e ngalue i ai le angasala. O teini umala e te soifua ma o wolai. O lo tātou wolai i le tino. A o tātou wolala i le tino, o le taua lea i aso uma. E whaasanga a le tino, i ona manao. A whai maila tala tuspa ia. A ola i sara elu i le tula fono. Sa lato whaatino ina ai. Taulanga. Ai e whaamatala e le tusio e peru. E ti ngā lama na whai taulanga. Ai le ma whai alama. Ona whaato i laloina. Le malosi o le ansala. Po a la taulanga o le whengainga tuai. Whai mai e le ma whai lama ona. Manu malo i le ansala. Na ona whaamanatu pea i lea tausanga ma lea tausanga. Anga sala. Mano nofo lava. I lalo o le malosi po o le pule a le anga sala. Ua finangalo le atua e. Liu tino tangata. The only way can solve the problem fai mai po o a taulanga o povi, po o a taulanga o manu, po o a lava toto o manu. It's just a reminder of the sin. E le mawhai ana alu ese le pule a le angasala. Saulo Yesu vai taulanga lea. A o le wha moe lea o le taulanga. Ina ia whau o e mau. E te tau fi mau le taulanga.
Sau e whau oe. Na sau e whaua. So that we can hold on to the only sacrifice that can solve the problem. Tātou te tāo fia i le taula. Pe auai ne i toe alu eser kaulanga. Me lea laina whaima, whaili whaamanatunga. Ina ia e tāofi le taulanga. E sili. Ofi le taulanga. Sili. Langa, pasanga ta ua le tino ia sauma. Sanga foi ta ua le taua o le tino ia sauma. Mea nau vai atu. A vai e 5 au tausanga. A e fato a tolu tausanga talu ona e talia Yesu. Lona winga. E tele atu tausanga e te masani ai le angasala. Ngai lo tausanga e te masangia ia Yesu. Are you okay, church? Lona winga, e maua lolo wavanoa. Hold on to the best sacrifice. Aufi maulo. Yesu. Ilo wolanga. Hallelujah. So lo tu siliane lo nam tab mo. Ona fai mai. Wa umona fai taulang. Ona fio leo Yesu. Ua no foi le tu tau matau o le tama. Tu si le len tatu fai tau ana nei. Ma faa tali. Ona fili. Ia tu ai ona vai. So after the sacrifice, Jesus went to heaven. He sat there at the right side of the Father, waiting for the enemies to be under his footstool. Ola wingol natala, ola fa tali mai, ilanga taulanga nga faya, leia te oi. Inga ia o fili uma o Yesu, e lalo vai o Yesu, longo wingo fo e lalo vai. E lalo o le control o le pule wa vaku e Yesu ya te oi. Tala na Yesu a, tuina tu pule, malava, soli ai. Ngata, ma akarava, ma le malosi o le fili. O la e nofo, la e fio Yesu i le langi. A olona fina ngalo, po olona faa moe, his enemies, ona fili, e control akwe oi. And the only way that you can control the enemies when you hold on to the sacrifice. Hallelujah. O paua leo le me. Mawhai ei ona e pūlea. Vai inga o leo langa. Vai inga o le tino. Tu ina nau. Peye. Ne. Te le toe tautala ile me whainga kāle. O ei loa atu. It's under your control. The problem is because you're not holding on to the sacrifice.
Hallelujah. Tolu mea tā ua o te whiatala noa i la ia te oe. E ngalua ina i le whauina oe. Ele taulanga na whaia e Yesu. Mua o le upu. Whai mai, sai le amatanga le upu, po le lokou. Ia, tusi mua me tolu, mua o le upu. Lona lua o le ola, lona tolu o le malama. These are the three things that the sacrifice of Christ tried to prepare you to hold on to the sacrifice. First is the word. Second is life. Third is the malama, the light. Whai mai, sai le amatanga le upu. Whai mai, o le atua, o le upu. If you seek for the word, a e saili le upu. Ia e malamalama i le melea. The word is a person. All right? Not the letter. The word is a person. Langa o le ngaluenga whaevangalia, o ngaluenga talai, o ngaluenga wawawau tautala. But if you seek the word, ai mga o whaisau kala i le leikio, ai mga o whaisau launga, ai mga o whaisau shared fellowship. Don't seek the book, seek the person. Even though you can read many books, mena lain whai mai Yesu, ua lato wo e su e tusi, malo lato manatu e mauaia, kalanga e whai Yesu ia yonge. Because people, mena lain tau talanga nga se tangata, because they are looking for the word, but the word is a person. Nga role su e kala isi kangaka. Su e manatu o isi tangata. Su e kala isi kusi. And you end up wa kaukala le nganga se iri kangaka. Hallelujah. Na vai le e te le mativa i le upu. Pea e losa ili le upu. Leanga ole upu ole atua. If you want to be a preacher, you have to learn to meet the person. Hallelujah. Kusape kei loa le atua. Ai a e le masangi ke feiloa i iai. E se ava pe ke fesili mo. Na te whai tau tu se luka mtau pue wha. Whai mai le tia Apollo ya Yesu. Yesu! Ua polo ai le atua. E sapo oe. Nei ma pevalo vai le ba. O le tia Apollo na whai ya Yesu. Tau tala. I maanai. E li waletu. The devil speaks the word. Now, the church is speaking the word.
but they did not meet the person. Me ngā lain kaukala mai a nganga sise. Ile upu, ona ele sea mafuta le tangata, ile person. Ole upu. Mawhaina e iloa kuki, ai ke le masangi, ia kia. E mawhaifoi onga e iloa Yesu, ai ke le masangi, ia Yesu. E sea, e mawhai onga e pese i lelele o Yesu, ai ke le masangi, ia Yesu. E whai tau tusi tangata. Aftai oisi o lau kersiano okangi library. Te tele tusi. They need the book, but not the person. Na sau le whameu o fiu e sa ili. Whala vela venga elu e su ele kusi. A kene isu ele. Person. Tau le fiu so se mea whai ko isa wha maalosi. E ke walo o isi mea, e ke loku ai. Me ele maua le maua o le lotu, le mea u te mana o ai. The problem is you're looking for the book, but not the person. Langa o le mea lea e whaia e lea tua i le upu i a te oe, ina ua e whailoa i a te ia. Whai mai na te tusi i lou loto, ma lou ma whau. Le whai mai e peru tau pasfu. Whai mai na te tusi i le loto, te tusi. Lona winga, ole a masani lo loto, because ele o se pengi e sa kusi ai, he talks to your heart. He speaks to your heart. E te langona lona si ufufonga e sau noa i lona loto, i lo loto. E o i lo loto. So e whai mai e loa e lo ma fau. E no te ngā me whana, o te ia. Nā umana whai o le me se whai mai. So kere i loa sole, o ke ia. Mena e leina tusi le loto, koe kusi le ma fau. Nā le ma fau e sili anga ka i le ma fau oe. Alua ele mea tau sami, ia i loa ele ma fau. Or else, e te tau sami ina mea ona. E o foi lai lau sabalinga, lau everyday life, o le tāua i o le mea lea, e sau noa lea tua i lau loto, mana avane i lau ma fau, for you to see and judge what is good. Hallelujah. Wafu ele fe ni lotu yaso uma. Ngala sa. But the Bible is with you every day. Vanga nai tumul Facebook lau telefoni. Ele stu spa ia o ia. Ai afa pe ia lau tu spa ia lau telefoni. A wai tele atu lo tanga i lau telefoni. Lo tanga i tu spa ia. Tanga popolo fatfata mai vapea. Wo wang sala. All right. But a tusi nei lo loto. E sauno atu lo watua i lo loto. Ai ana tusi i lo ma fau. E
e highlight ane le mea lei lo loto I lo mawhauwhau. For your mind to rule the flesh. Awa vo ie. E te alu le whaloloa. Na lo te alu avatu I lo loto mai. Tau sami sau. Cereal. Ma susu e polotini, mentalini, ma sintalini. Ia na e alu loa lea. E alatu le o le whale o loa. Ia piki le susu. Le laua maua le susu. E vai mai. E tusi lo mawhauwhau. Mai kilo le. O le hale due date le. E le ke le so ngā alua. So ngā kango kua e alu. O le mea sili alu whau susu. E te alatu o le susu e whangai tai whau. Le ua e latu ma oe. Me vai la, e tāua ia o le wheta laipo o le whai loe le atua lo loto o le upu ma au mai I lo mawhauwhau le anga mōlia o lo tino. Amen. But mua, you have to meet the word. Na e whai a leo o ia te, we, whapea e au e le o se. O le atua o le upu, na e whai mai eile. Sai le amatanga le upu, sai le atua le upu, o le atua le upu. Leo o tau mai a tātou, le tioa a umatusi na ufai taua, le aia sa umea maua. Bo ngase fo le fai tau ngor tusi pa ia le aia sa, because o lai te alatu e whaafe tau I le tusi, ai le o le upu, langa o le upu, o le atua. You have to meet God before He writes the word into your heart. Hallelujah. Lela lea. E taua ia. Te le tau whaatali ai le asa. Te le tau whaatali se I whaamarosi atu se isi ia te oe. O lo waso atoa. E manau mia e oe lava ia. No teini uma. Te whaamasani le atua. O le upulana. Asu el ki o ta'avale. Holy Spirit. O fo ila wa fio le atua le langi. A olona persona le o lea iaine. Olona nganga pa ia. Nganga pa ia. Lea fo ila waru le loto ele inua sauti. E te sau awa o oe lea nganga pa ia. Folo I fafu. Awa te sau faali ia I le loto. Aija, na te tusi. Famele tala ale tusi o e pelu. E ti ngale fai o taulanga. E le alu ese ale anga sala I le loto futi eifo. Mena le anga inga fai Yesu ile au farasaio ma le au fai taulanga nao e fai a Yesu le anga sala ale fafine mulilua. E fai a Yesu. A le ise anga sala. Famele tala tusi pai. Walato wiloa anga sala I o lato loto. 48 ona u mai le tua u ho. Olona winga. O tangata ia iutaia. Ele leitele ianga sala le faatino ina. Ai tumu o lato loto ianga sala o le loto 48. Nanga fai mai le tala al tusio e pelu. E o ifo fai a lato taulanga I le aso. Ma le aso. They live mole meole. Like tato uma fai taulanga. If you're a born again Christian, avai ole o le Cristiano whanau fo wina. Oi fo ia fai taulanga. Mena le ina tanga ua tatala mai a Yesu I lana taulanga le na fai. Ua tatala le me silio na pa ia. Wa ulu fale tangata uma lava. La tau te talia ina le taulanga na whai a Yesu. Vai lea po o whea le me te alala I te tonu le whale le nei. Lai te tuilu mo le atua.
Vanga nā, e te le I loa le awala le ulu atua I le mea. Sili ona pa ia. Langa e mawhai anga e I le wharesā. Ai te le ulu le mea sili ona pa ia. You can be in this building. A ole mamalu o le atua. Ma kua kau aso ia. O le whaitaulanga. Ia ulu le mea e. E sili ona pa ia. Mea lalana. E te le ulu lo le mea sili ona pa ia. Na o lau tilo I lo au tafa. Wa tangi tangata lea. Wa toe a e ea nei lunga lau ki ngaka linga. Fala vela vela. Wa ulu lo uso lea. A o ela te ulu atu fafu. Le whaingata ia na malama o tangata I meo vi inga tangata Pentekoso. Mena na leina whaingoa ia lotu Pentekoso o lotu pati. Awa wale o toi whaia tala wale o le lotu ta fili. Ta avavale vana, ta avavale I lalo. E o mai tangata tilo iai. Lau te le malama. E le ilola tangata le watangi a wewe. Wala ngona aisa. Wana iloa atu. Watatala mai e le taulanga na whaia Yesu. Le ia pui e sā tangata o na ulu atu I le mesili o ngapa ia. Au watatala e Yesu. A whaifo I la. Wa e sau le lotu. Wa e whiwa si I au lima. E te vai atua pe o la te ulu I fafo. Wa matona e whapem tua umi tele. E taua tua ia te oe. E te mana o mia lo ta ofi mau. O le taulanga. Pe whaife au pe a le ta ofi mau I le taulanga. E piko ai luma le wharasa. Ai ulua I whafo e le ulu kongo le mea silionga. E feo lola la tangata la pito ai tua. Ala e ulu le mamalu. I lo le pito I luma. Ai ulu I fafo. Nanga foi. O tātou. Ua tātou maua le tofi o le whai taulanga. Ona o le taulanga. Na saunia e Yesu. O la fio Yesu I le langi. O longa expectation. O longa loto la iai. La le wo ifo uma o enemies I lalo vai o la tamala le kuki. Le kuki la. Le usa kuki ya. O la fa tali mai. O le aso na o sia taulanga. Fai inga sa kan. But Jesus is with the Father, waiting for us to make His enemies under our footstool. Right? O ia te iloa ia, na te tā ofi taulanga, ma le lopo whenga ke uari taulanga ua. Wa e sau, ma e iloa atu, wa pei wa e le tonu ole. Ma malu lea. E le se ilonga o le aso safato a e ulu le malu lea. No. That's why you have to familiar with the word so that you can enter His presence every day. Hallelujah. So le se halanga ka moe wa kangase. O ngase kingo. Ale mamalu le kuem kautia. I love it.
Because that's where I can see the enemies under my control. O te whai ako I lo wika hika, whafo. Hika, lava ngā. Ei lalo la upule. Masalo-salo. Lalo la upule. Loko leanga. Ei lalo la upule. Because as long as I am in the flesh, e o uma mai ala ngonga tingo. Mai te whapea, o lewa ngau ka lia Yesua le koi uma ala ngonga, as long as you live in the body, ke la ngonga uma ala ngonga kingo. Your everyday life. Lo langa atoa. Ma ngai kala Paulo le fai mai le Roma. Ele ko Yesu fasala ye o ya keriso. Nga ngofo yo kafkafo leika. E kau affecta leika. E te taulangonga ki nga. But the enemy is under your control. Ele aduai se aduai kula eika. O kama vo inga ka ikula o ka lima minguke. Kama vo inga lima minguke o nga mangongi ya fo e pasiang e lo isu ai. Ai fai ale o ia ko tike o mo konga no like o pasiang e le. Ina lo le tulu mar fa aka makasali fa aka. Ala wa it's because the enemy is under your footstool. E longo fia wa pule ya ke oi, wa kingo mai le mea. Lala ole upu lea, e mai na te tapena ina oi. O lana tapenanga lea ia te oi. E te whailoa ia te ia I lo langa atoa. O na tango leo le upu ua kusi ia I lo loto. Ai whaapulange I lo mawhau-whau. Langa a e savali e te manga o mia moli. O matao lea. Malam-lamang ar kingo. Taua ia ka penga o ele upu. O lai le taimi e te alu e momoli aku le upu I le tangata. A lewa umang ka penga o ele upu. I lolo fia alu e tau le upu. You are not prepared. Wale ka penga inga kako le upu. Alu ale le upu, whalonga ku, o makiwa. Whai mai, whiu sa ili wa leise mea. Whiu sa ili wa leise mea. Ia alu le loko leisi vaenga, alu aku fo sa ili wa leise mea. Ia ka milongi leise piko. Whiu sa ili leise mea. A whai mai la tangata wa whiu sa ili, but, talo whai, ele malama. Le tioa a tau tala iai upu. O le nganga tau whaase. Kei lo tangata tau tali upo le nganga. E whai kau lako kusi. Lako maile. E le I whai loa I le person. The person of the word. I'm not saying lau ke nei loa. Lau kei loa. Alanga sea. O le sea langa. E oso ngai la ngonga o le tingo ma take over. Ngo folo leo le upu se ma mimilo le upu o le atua. Langa ngalifo sa kangi fa se Yesu I le upu o Yesu. Ne foi la ete alala o le kelsiano. Ile ko sa kangi fa se o se upu lenga. E sa wai whaase o ile upua le leia. Ai alanga whaase
langa foi ua manu malo mai le tino me ngai ala inga fai aku Yesu ke le fia ai ele malo au wa fa se fulu aso ele ai o le winga la tala e te le feilo i fo i le persona o le upu e oso mai le nganga kau fa se e kuli mai le vai ngo lo kingo e fa kau i mai le upu ava ai mai ua paualunga e oso ala ngono le tino ava ai mai ua fast fulu aso le ai e oso ala ngono le tino ava ai mai ua fa maluina e oso ne la ngono le tino a oso mai ala ngono le tino e ke le masangi le persona o le upu nga ngo fai kau o kusi e oso mai le upu e moni nga ke fa se onga o ku nga ole tino e sau o leva nga le ai Yesu ai sau a mal memong ai tau tala tulo ima angale ai a mertala Yesu nga le upu ale ko ke maonga. If you don't meet the person of the word, you are hungry for the flesh of the body, the desire of the flesh. Amen. Never pele okangi fa so songa. E ke alu auskalia, e alu perkangia, e alu voi. Santalia po fe ale tu o le lalangi. E alu aku nganga wortino. Aisa. Oe, mau, o lea tātou teile tino. E voi lea, tau fi mau, le tau langa, na whai Yesu. O le winga le upakau fi mau. Be with the word. Whai tau le upu, fia le upu, mafuka i le upu. Because o le upu, o le persona, po o le atua. Inga ia kusi e le atua. No like. Teilo ia te oe. Wow, I read this, I read that, I study this, I study that. O le teimi o pikuai. E tango i le atua au mai le upu. I don't ask for the word. He gives me the word. Aisha, langa kele upu legi, kele upu legi, kele le knowledge legi. I have studies. But ole ale upu o tau talai. And God said, I will give. Fai mai, oinga fai ale utu. Mai Mose, e alo usora le. Mai le atua, o le ngutu. O le au mai ngau Israelu, o le nguku. E mawhai anga ia te oer ko'oko. E mawhai anga ia te oer kālengi. E mawhai anga ia te oer le balawinga. O le upu. Ke rea no so o le upu. E avaku le upu. Hallelujah. Hey, maybe I have more than 2 topics I can speak to. Afa mai lo loko. Fe foi po le ale mele a tango Yesu e au mai. Au fa pele a soli. No fai tau ko al fai upu ava le sau le la unga lo ma fau ma lo lot. Fa pea le o te poko. Ai le iloa le ai o le mamafutanga ia so malava ma le upu.
ele makiva leo. Langa, the purpose for the word is preparing me. Ele oi. Melenga, nga muri aso, malako mai, o lola ia ea o matau ia ile mea nga o whaiaku o ia te o kou. So when I prepare to speak before people, God wants to prepare me first. So whai mailo Yesu, alu ka umenga o whaiaku o ia ke oi. The problem with the church, o le lei o le kau. E le lei le kau. E vai lewa mai, maloa ia. Ai leilo, o lai mai kau. Laua, savati. E ata mai leanga sala. Pe ai loa mai e leanga sala, le desire o lo kingo. Ile o ka penganga ile. Sau lo le vai mai, o e fi ai a. O e fi fai ka vale ala, kele ka vale vai ngala le a. Sau lo le upu fai mai, o le sfulua i o le mea le atua, tango e whanga. O le mangai ia. O lo wiloa. O le upu ia te oe. Ma ke kusi lo loto. Ai sea, e ala manga o le atua kusi le upu i lo loto. Langa o le melea, o le anga sala i le loto futi eifo. Pena fai atu. E o maia i sara e lue fai taulanga. E fai a taulanga. E ilo le lei, e alanga le muri lua, wai fasioki. Fai mai, honor your parents. Fai mai, hawai lo te mama lo tinga, e umi e yonga e manguia. E sawa la fatino. Ai su e a se mea nga ke e vea ile kupea longa maa. Na sauro lea fai lon tama, a tama, o muntu fai lau tala mai, o au ia. Ti ngala o na iloa le tū la fonu, a o le anga sala i le loto fuati eifo. Ele o muri lua le kingo. Ai li longa se me ka fei fa o ke nge ke la ulo. E fa leanga langa o leanga sala. Na vai voi lea, o tu ina nau o le tino. E tu tupu tu ina nau. O aso ia. Na o fale ti whanga e tusi mai ei lea, o lava lingo le mea, sa le ata le under R21, lono winga sa ngau, e ka mai ki wanga le, kai min ngei, or kere fongi. Mo leanga whaasoro ako. Nenga lai lai, whai matala no ia onga meo. Poko koe ka mai ki e wo ia ongai. Muli luanga laulangi. Poko ka mai ki. Wale ma whainga vau tu ina nau ulti. Me wale na, e ki nganga whai ara toa lua. E tu ina nau ara kingo. E ke le malia ilanga. E leo le musu sion te olua. E langa o le tino a iai. Tu ina nau. Langa o le anga sala. Le nofo i le loto. O le mele manga o ai le atua. Ia ave esele melea. Nga ke wha sala inga i lava kākou.
Amen. Amen. Le va pele. Ele ele ta ua mal ekele. Na uma na oi tatou no foa. E va se lua se lau po se lau vai milimita. Ai mai no foa so. Fa pe talo fai i tangata la titi no foa i lo na tino. E ole wingo la tala voi lea. Me uma e o for ta vale. E fa tau mer ta vale. Na fa ya tu le ta maule ainga. Na ilo a te relo tino e sa ua malea ta vale tau fa of yofi tatu a inga ino foa. Le umi al ta vale foa tu ma sail no foa ma mafatele no foa. Ya fai ma mai le ala maua me o kava i o fal o loa e kava ino foa. Pe vai le ya awa me i pule hanele. Se la ngona o le tino ya tatou. A ole tapenanga lea. E mana o mia i le upue. Tusi lo loto. E le kusia lo le upu i lo loto. The desire of sin, the desire of the flesh will take over. Hallelujah. So pete manao yai pete le manao yai. E le kusia lo e le atua le upu i lo loto. Langa o le tusinga i lo fina ngalo malo loto. E tusi e le atua. E le kusia le fai au. Amen. Pete vai atua la e fai tau tusi a lau hani. Le fai tau tusi pa ia lau hani. E le mawhai ana le tusi a le upu i lo loto. Even your kids. Even though you study more of the Bible, you cannot write the word of God in their hearts. Only God can do that. O ia la o le upu le asai le amatanga le upu o le atua le upu. Nganga whaia kauranga. Nganga whaia le taulanga e te ulu atuai i le mea silionga pa ia ngā te kusi ai le upu i lo loto. Hallelujah. Amen. Le atua se ka ua ngar ka mai ki lea. Le wha masangi lo wakari e ulu le mea pa ia. Langa o i ngā kusi ai le atua le upu i longa. Loto. O le kusi a le atua i lo loto. O longa avakuinga lea i lo loto. O le mana o le upu. Nga ke whaasu suluange i au fofonga. Langa o mata o le malama lama o le tino. Whalave lave. O matanga o luma. Tangatala ua leanga o lato fofonga. O kau leilo aku au kafa. Nga o lunga. A fai lo le matanga i lo fole ele o ato lunga langi ngef. A o tua ia pong sa uma. But when God writes in your mind, e malama lama umale. Yaleli. Hallelujah. Famai saya te ia leola. O leola fo. O le malama lama. Like o le tapenanga e Yesu o le taulanga. Inga ia a vatu ia te oelo na ola. E uia na fo ia te ola. Ai manga o Yesu a vaku longa ola. E ano vai atu. O le soifua o Yesu e va venga fa solo atoa. Lona winga, o le soifua o Yesu,
Ngā te avea o I lunga o leisi level. E kere I masang iai. A avatu whalao e 5 mai e 2. Ma leola o Yesu. Because the life of Christ extends a miraculous life for you. O le mea la kiki. Whakele e leola o Yesu. You know, people, they are looking for miracles, but they are not trying to meet life. Because life is a person. Le lau whai e Yesu taulanga. Whai mai le kusio e pelu. Kao fi mau kaulanga. Langa, ua levanga whai e tangata taulanga. Whai mai, ua wa ai atu, ua sila mai le atua. Like the Pharisees. O tangata, whai taulanga, o kangaka o Pharisee o mai. They are doing their religious duty. Mga o nga whaio, kai pea mea, wanga o mai ai na lotu. But they live like dead people. O whai umanatu, whapea lato o lato taulanga ia whai. Au ke ia kusi e peru, kusi nga. Wai mai, la e whiwa e whai. Ai whai mai wale koe le lei le atua. Wale koe mga o iai le atua. Ai sa wa lofa le atua le tangata. Wa kaunga laa le atua le tangata. Le sila mai ai o le atua. E ti nga o le farsa, nga o le malu. E destroy ai le sala. Hallelujah. The question is, what life are you living? After le atua. Amaka man mela kiki. I thank God. I started from a very small beginning. Ina ia iloa leola o le atua. Leola I tangata. A maka I kamai mea. Eweku. Wakupu. E whiwa la tangata e whaamimika le tangata ua whaamanuia iai leola o le atua. E le kai a whaamawalunga le tau. Aisa, nga keilo le leia e se longa ola. E se leola le ua. Hallelujah. Ile e se tau o le mea. E le o se si o ka ilunga po se kele o mea ka ke maua. Ar tau ia ta ita leola nga au mai. Nga le mangava le kua le ka keiro fai. Langa o le mea le tau mawhai le feeling a ke wha leanga. Ia awange I e manga o I seisi o la walawa lo wola makiva ngai ai. Walawa lo wola whawai vai ngai ai. Walawa lo wola lela vā ngai ai. That's why I say as long as we live, we fight. O foi tala ia. Kaimi ko tiki, kaimi umo ke kakalo le atua, anga le ai, oe pengeo le ai sea. Nanga whai mai, o le ola lea, o le malama lama, o ke riso. O le winga o le talavoi lea, o le mele ese ai lo wa ola I le tata o le fatu. Ese le ola o ke riso, o le kaulanga nga whai a Yesu, o le ola avatu e le atua ia ke oe, as you hold on to the only sacrifice that Christ has made.
Amen. E se ma ngai ia te au leo lo keriso. Ele ngata ia te au leo. But I know how to lead myself. Okay, lo kai kai ia. I leola o keriso. E au mai ia te au le poto e. O ke kai kai ai. He whanau mai ia te au. They follow me. E tu watu ia la e loa mai la tau le whata i ta inga le whaia e au leo piko i luma. Ele tinga ina sei se kau whai oe pe a e loa follow le mele kai mai ai oe. Le problem voi le ki nganga doctor mai. E o mai muri muri ale menga. Whangau mai ai. Me voi le o tātou o tama whai. Ka konga adopt. Me voi lalena. E ti nganga kai o ka kou Yesu. E kau ke muri muri ai le. Me vale ang ka kou o mai ai. That's why we follow our cultures. O tātou la tama whai, a tātou le i lora kaulanga ngā whai e Yesu. E anu ale mea koe whalalai le menga. Whangau mai ai. You're right. Vai la taulanga le na whai. Al kaulanga le ngā whai. O longa soi fua lea. Wea no vai atu. Ngāri ai lo ulotal melna. Wa voi aele i alu Yesu i Yerusalema. Aele i alu Yesu sa taulu. Wa umanga whai ai Yesu. Tātou whetau i Galileia. Ele i whai ai Yesu a ua tintau atu le o tunga mau. Vai ao ni aso maliwe. Whai mai ai tema o leo mai. Ia wat foi le uroti usa vali pe va pena. Fetangisi ala fa para ko sa ol mella. O ka fai kal kus pa ia, ele fai ko Yesu ko ke ko mau. Fai mai Yesu fetawi ta tau Galileia. O le la waru sa ka o tau Galileia ko fa kali mai ai. La kumadia ele fai lo ile ko. O vai la wori foi le ngau e mau. Na nga uma fai Yesu ka kalo e fara lu ngole Yesu. Ai sia, ele fai ko Yesu o se o Galileia. Nala na o tunga ma. O le alo lo fai a Yesu. La kele ilo. Ele o. Fai mai Yesu o au ole upumongi male. Ola. Alo ngol tala la fai mai Yesu. Se o ko ke popole ia kau o ke le oki o te alu o te ilunga sa taulo tolu aso o koiola. Ia mena le fatula o tala lasa mai petelu. Ele o ia te o menga. Mai Yesu sakangi. Tingana ma nai ala mela fai mai ai petelu. O ia le mana o le mela fai mai ai petelu. Yesu fa fena e alu ina na me te o ti ai, o le mau te muli muli a te oi. Me whanana o so tuai marsapelu. Tipir kalinga ora.
Tulau peru whamonga se. O ia rai fia ma loa kua. Toko a ke e o he mai. O e la lea. Whamai le hai ke le loa. Le oa. Ai loa oi lau ngangana. No, it's on me. Ia la mo koe parai e. Anga e alu I kani la ia. Ele kipi lalo ngā mau me se. Because e o loi whawhikau. A makalonga oso mai la ngonga o tingo. E makiva. E oso mai lola ngonga mai. A makanga la ngonga po a wheka ngua ia. E o la ngona ia o le tilo. That's the desire of the body. Hoki ia. Nga makiva, nga le lava o whasoa, pe ia woki Yesu. You need to meet the word, not your reading, not your study, not the book. Meet the person. Hallelujah. Langa a e le feiloa I le ola. Ia, onga Eva, ai no le si side ngai. E kele ai ngā kākou lusi. E a mai. E o kine mea. Na tātou wola loa lea I le lalo langi oti. O ngai le o iate I tātou leola o Keriso. Tātou whasanga lo le le lalo langi oki. Oki maak. Oti langona. Oti mawhauwhaunga. Hoki me whai. E walana e mawhauwhau a tangata. Tō tangata oti. E mawhauwhau I me la aiki. E le mawhauwhau I me kele. E mangao I me te kele. Al whala vela velanga e se le ola lai o lai. I oi oi. Nga le leisa ua onga. I o la se me ke maua. Nau mea wha avarvalia. E le iloa. O le ola o ke viso lai wa o lai le usora. They think big. Melna, e tasi al fai to ana ulu ia I tangaka nga yel mekele. Mana fai ko nga ulu ia le lua ka lengi. Anga le lei foi, anga ola foi le ola o le kua le ola al kasi. E ulu al the same door. Tulo nei a matangai, ma fau iai. Sanga ola ni ngei ola oki. O e na malolosi, a matalona matua, ele I ma fau e whataritasi. Nana talea, fai mai martinga la inga, hingul aspulingi, hingul aspolo, hingul aspalaka, hingul... Ele leanga ngā mei, ai, what's the life you need? We need the life that we live a winner man. Hallelujah. Tolu. Melel malama. Fai mai o le malama. E le mawhaia e le pōli uli o ngā mangu māloa. Tai ati le ola fa malama. A pula mai le malama I le pōli uli. E le kalia, o le upu kalia. E le mawhaia e le pōli uli o ngā kali.
The light that can overcome darkness. Thank you, Jesus, for the sacrifice and the light. Wa'u o le mā lama lama. Kala lea Yesu. Wa'u o le mā lama lama. And the light is the person. Whawhetai e toa tasi a lea tua. A o ia o le upu. O ia o le ola. O ia o le mā lama lama. It's only one person. Ai ngā langa sau o ia o le malama lama. Langa o le tangata e. O le lalo langi a le ka kokei. Ai o le lalo langi o le pōu liuti. E mumu ale la. E susulu ale masina. E mumu foi. Totonu o le fale. Ai a o onge inga darkness. E fiwa tonga fiki aku. Au le ola alpongsa. I thank God. I know the person. He's the light. E kuaila o whai ai le atua ke fia malamalam. A le sau o le malamalama ia. O le ma ngai ai o le mele o le iate oe le malamalama. Langa o le malamalama lea. Nga ke wha malamalama inga le pōli uli o lau whangau. Nga ke wha malamalama inga le pōli uli o le ainga. Nga ke wha malamalama inga le pōli uli o le kalesia. Nga ke wha malamalama inga le relationship of your marriage. Au le alpong sal mea. Ke fiu e whai ka eiso le whangua. The problem is, wa le ia ke oe le malamalama, e le mwhai e le pōli uli o ngakari. E fia susulu le malamalama lea, la e fia susulu, me le ngā lainga whai e Yesu, langa o Yesu, e ka tauanga ui e Yesu, a wala lea. Ua whai tau langa, lai whai a tau langa i povi, oti, mamoe, lai whai a tau langa, ai whai meta la Yesu, mai al kala la Yesu, ham kalu se per, mai, a mai se kingo, moa, o ke alue, whakaungu ule, le kau langa e siri, nai lo, le ki ngā ingo si vaenga le la, ai le waka, le foi lau au mai le kalesia. Ai pe folinga mai le malama. Ai ja, o le hae saua i lunga le religious spirit. Hallelujah. O tangaka ile iwala awinga ua whaonga. O tangata e fia whaonga ai le malama. Because la ko te le iloa sa ili le upu. La to te le iloa sa ili le ola. La ko te le iloa sa ili le malamalama. E le whainga ka. Ano vai atu. E le au mai e le atu se mea whainga ka kau ke whaia. E le whainga tā le atua na au mai me ia tātou. Ai au mai tātou. Wena anga whaape kelengi mea ma whainga kāngi mea. E pōngi sāwha solo atore loko. Ai vai whainga o fia ia. Anga umanga o si Yesu. Whai mai, it is done. Wa uma.
Sa ngoa mai ai lunga sa taulo. Le wa uma. Ile ko mga mingi mamoy mangi povi mang taulanga mang ya wa uma. Wa faile nei. Mo oi. Oi le oi. Si ilo lima nga ilo le oi. A e saulai a vatul taulanga le pole. Le fa manatu ina o le tino ma le toto Yesu. E ke alu aku ma oe. Wa e malamalama. Ilo le ingu le malamalama. E taua ia le wha malamalama le kalesia. Langa le wha mangkunga le o se mea ngei. Me wa levanga whai mai talunga o aku tala lei. I le tatou watu. Wa masangi ai. Me walale. E momongo mai ai ale vai o le mea se. Nga te wha makala se. Inga ia kako wo se. A whai wa uma na whai a Yesu. Lai whakari mai Yesu. Whenga ke iloa mai, whiri ia i lalo vai. O lai a lala Yesu i lei tūtau matau o le tama. A o lai fia sila sila mai. Po le ale pulea, ia le ia te oe. Irki Apollo. Ale maa lawai vai ia mai, maa lofo i sakang. Ngai whapele. Me wai nai ala ina wa mai, e lea koe whaasa kaulo e seisi Yesu. A o le sa taulo leu a mai a te oe, hamor sa kaulo, a o leu stai oe a ke oe, hamor sa kaulo, o le pule, power. O le poto, wisdom. Elo ki ngā. Langa e fia sila sila mai Yesu. O fili. Wa kua lo vai. Wa e fai lo fili leo. O moeva vale. Au ar koe faia. Miki valea, au ar koe faia. E ke faia ia ngai lalo lo vai. Ai ala ngai lalo lo vai. Wa vatu ia ke oer pule. Hallelujah. Na vaile, ese ma ngai o le melea like. Ina ufamele talali, ale kusio. Efes, Ngalua ifo ilalo, alua e lunga, tu maile o mea alofa i le kalesia. Au mea alofa mea ngau. Apostolo perfectam. 5 minutes wile. A ole whao ngā ina o mea alofa ngā e 5. It's the word. Ole upu. Ale upu. Lela tato wo ta watu. I alu watu re upu. E tau tala mai o tato loto au kako mawhauwhau. Mai loa mai. O le ola ngā le tato te olai. O le ola o le taulanga. O le ola o keriso. Ma le malama lama. E le pongi saa. No excuse. Wa au mai uma e le atua. Ilanga e kalesia. Le kaulanga. Wa mai le rutala tuso e peru. Kao fi mau kaulanga. Nga whaia Yesu. Langa pauanga rutaulanga. Ele ko Yesus kaulanga. The only sacrifice. And we'll never have another sacrifice. Ele ko Yesus kaulanga. Ngar whakali mai a. Wa fia o ale kale sia le langi.
Le lo pe te wato wo. Ai tu le fili le vai mai. Wa laki ko wa. Pe a fai ngai le ku lo vai. A fai le i. Fai ina le pule na ia te oi. Wa fo ila lak ngai fasili mai. Ela lua fai lo inga male fili. Fa pelo Yesu. O ia le anga ku aku le fili la lo vai. Ala o e fa matala te va venga ma. Fa malolonga ma. Fa mai su le ke le ka ngo ku va venga. Anga ngi va venga. E kusi o ma va venga ku spaia. Mena le tau tala ia Ioane. Tau bilusu tasi. Fa mai anga kusi o ma ilalo va venga na fa ia le tu. Ele ofil la lang. Ele se me feo ai tatu tavale. E tumu la lang i va venga na fa ia. Al melenga kusi mai, o le pule. Au mai a tātou le mālo le atua, o le pule. A tātou ola, tau te o le mālo le atua, tangata ngai ala kou le pule, ma whako ila loinga. Le fili. Langa u te whai atu e, ko se furu le ngau. Ngau umai whakari. Whako a whai awa, whako a iloa e vālea. Lisi vai. Aua fo ila mua na alu. E po afe e sa wil fato afa ya va. E po afe ya moi ngofalu. E po afe e fio ba ya Yesu. Ele ilo, ela ku Yesu mai. El pulang ava. Because you cannot enter the kingdom. Afa e kele. Ilo le pulang. Langa le pulang men ku vai o Yesu. E va fo e ku elo vai. Taimi uma te lua mafuta mai Yesu. Te lua talo Yesu, mai Yesu e alpule nganga. Mai sa o le o vai nga le. O vai nga le. A leo o lo le mena le mai alpule. Ia o mala malama. Ele anga kele lo fai con fiki. Kiava noa, le hai. E kiava ngoa, e le hai. Ai la kuku, e le asanga me o fai ala, ngo fongo fale. O le fongo e fai la su falaile. A kama ilunga face the message. I'm not available. Na te le iloa. O le fa sanga ile, pongsa. Ele malama. Te loa e sili uma i tangata i tonolu. Te fia au nei leto. Lei ma se fai mai ele ai. E hio e uma. Mena. E ula vale ala utapa. E fia fai i se kala se si. E i loa o lau kama o le akari o le fai feau. E i loa o kama i kiki o le akari o le koi inga mai. E solo mua i wha ngau ka i le ulava vale. Kusai kei loa wha matingo. A ke le loa le malama i kei loa i ai. Oe wha matingo a oe. A pele o wha ngau whai whiau ko uruma le langi. A le lei kusa umaka maiti. A le maa ngai ia. I love to live in this world. Even though I want to go to heaven, I love to live in this world. I'm a winner man. Okay. Olo uli makalepe mea. Sorry. Mo ia ka wotso mai lango. Sorry. Ver ku vai vai.
Ika, lalo le vai oi. Awai anga le lalo le vai. O levang ka e tol fangu. O ula. O fia o ke wha masangi i le ola. O ilo nei. So le a uvivi i atu o le ola le ma ke wha fisangai. O le malama le ma ke wha fisangai. O le upu le ma ke wha fisangai. Ua foi lewa, anga kou whaka i le whangaua. Nga ole o ka mai ki whaka i le whangaua ai. Ai le masangi ka mai ki le me mau mai le whaka inga. So churches are copy other churches. Christians are copy other Christians. Ila nga le whai whurkala paulo. Whai a whaka inga. Al mele mga oi paulo. Whakaikai mai a kia. Wa o kia anu ia Yesu. Aruange o ia Yesu. Ai lolo whakaikai mai a kia. Le winga ngal kalan. Apostolo. Lau tala whai nai a te oe. Don't copy me. Go and meet the word. Ia masangi lo wola. E ke masangi i le ola o keriso. Ia i loe ese lo wola. Ese lo ola o keriso. Wa le ola o ka ue whai mangingiva. E whai maki ngā. E whai musu. E whai mamasa salo le ola le ia tātou. E alang ka kou kawhi mau tau langa lea. Langa o inka kala i ele tō lewa ngā. Kei loa le ola o kerisa. Nā vai lea. E whai angela tala tangata ia ke oe. A o le ola le e whai ngō fionga e wha mangalo. Mai whai atu tangata le, whai mai tala i ate oe pule oe. E ki markou paipa o sau uma ia kala, pule oe. A o le ola le ia tau, whai ngō whianga o wha mangalo. Hallelujah. Awa foi, o le me leanga tangata le u whai mai i ate oe. E umae, wasile kunga leanga ilo uloto, leanga ilo uola. Ai le oe le mafuanga o. Ai anga saua mai folo i fafo. Uma e, o e whapea i fo i lou lotu. O le apo a whea sa wai le atua. Because people, they are praying. O a whea te whio mai ai. O a whea te whio mai ai. Tu sai halanga vinga le whia, na whia le langi. O le la vā ola i laro langi. Nanga pei ele o kule le enemy la la vai o la kule u ar taulanga lenga fai Yesu na tangoi avane uma o na fili la longa vai fai mai le va eu vai e kele e alu su e mai le fili nga mai Yesu nga slide kwa i la lo vai ka kala maus oi tu e lunga se vai o le var se vai ma lo vai ku ai lunga lo lau pule lana hallelujah elelei Olona sata Roma lona mali ema waileo la tuma leto Fe ilo
e ola i e o e le si lo lima i le atua mai fai atu i le atua e fia foa i lo wola e fia foa i le ola ngale fai atu lau tau tinonga na e fia foa i le ola ngane marona mano si fai matsauna naia via Malai ai o le tangata whaolaina. O le tangata le na teilolo na loto. O le winga o lau tala. Nei lo fo ie. Fai taulanga ia na uifo ia Yesu vai la tau loto manga sala i o la tau loto. A le benefit o le tangata watalia Yesu. Wana i lolo na loto. A wana i loa fo i le mea fai lo na loto. Lango vanga le na uifo ia Yesu. Na la tau i loa muli lua o la tau loto. Ala ke le lopo la me fai ya. Papa na voi tangata e.
Pe loko pele loko ilo al tangata mela ilo ngaloko. Bawal fa fika audio le ilo polar konfike ya. Aole tatala ua tatala ia Yesu il taulangan saunia il satau wa watu aile avanoa te ilo ai tonga fiti e whailo urotu a tonga fiti na alue ina lo urotu ele upu ele ngata le tino ao lo mafau ao lo urotu na lue ina lo tino ma lo mafau ma lo urotu i le ola na lue ina lo tino ma lo mafau i le malama. And you'll never live in darkness. Whailo atu le malama la whaamativaina o le tangata. Whailo ilo le malama na o Keriso. Leo la oti o le tangata. E tusi ele upu i lo roto lo mafaufa. Ina ia te oe lava le pule lea. E te pule ai i le fili o fili o Yesu. Alu atu le fili ele ala tu loa. Fala la atu le pere. Mana ia le talani. Tu spa ia e. E ngaoi. E ngaoi. Ele ala tu loa fasi. E amatal ngaoi. And the devil wants to steal first. Then he kills and then destroy. Au tangata o letu. Tangata ia te ila taurupuri. Nā tau te ola ili malama. Ele whaia inga ili pōliuri. Church, be a happy Christian. Whaia mkirisiang fia. Awa nei na ona tātou fia manuia ma mea o tātou maorti. Ia kākou fia i le. I le upu. Fia i le ola. Fia i le malama. Saunia i le atua mo tātou. Watu le lau whafta i le atua mai whai atu. Yesu Keriso. O lau upu moa. Yesu Keriso. O lou so i fua moa. Yesu Keriso o lou malama moa. O aku le nei mo oe. O te talia o Yesu Keriso. Ina ia o fia mafutai a te oe. Nau lo loto i a te oe. Inga ia o wola i le manu malo. Let's worship Jesus before we go. Hey.
manuia o tangata. Ia mātou lunga lo manuia le atua le tamā. Le lofa I tūnoa. Le lofa I le uma. Whaamatalaina I o mātou loto le lofa lo I ake riso Iesu. Mā whanawhana e mā futai le nganga pa ia mo I mātou. Nei o I whawau e whawau lava. Atua langa vātasi ameni. Atua lana me lalva.